شباب انا جيت مزيان بخير كلشي هاني لاباس عليكم فين وصلتيو؟ كي دايرين اش كتعاودوا؟ كي داير مع البريباراسيون؟ كي داير الفيزيك؟ كي داير السيونس؟ كي داير الفلسفه؟ وكي داير لونجلي؟ مابقاوش نهضروا على المات استاذه، ما تكونيش انانيه. شحال نبقاو نقراو الماده ديالك او ما تعيقيش ياك كاينه ولا ما كايناش، ما عليناش. المهم اسيدي انا شوفوا ليا غير 10 دقائق في النهار بارك عليا، سيروا خدموا النهار كامل كاع لي زوطخ ماتيير واجيو عندي انا غير واحد 10 دقائق ولا ربع ساعه ولا ثلث ساعه كاع غران ماكسيموم، ونخرجوا بريزولتا ديالنا ان شاء الله باش نجيبوا المعدل اللي كنتمناو اكثر من لا موين. انا جو فو دي مونسيون، جو فو با كو جوست دي 10 داكوغ. اذا اليوم على بركه الله غنخدموا الكالكول دي زانتيغرال، هي لا تاكتيك 22. En principe, puisqu'on a déjà fait les fonctions primitives, c'est très simple. D'abord, on va borner la fonction primitive pour parler des intégrales ou bien calcul des intégrales. سمحوا لي عاودي نخلط عليكم اللغات، كل مره تنشلط عليكم بحاجه ليسونسيال نشرحوا المره. تفهمنا؟ اذا c'est quoi la définition de calcul intégral ou bien de la fonction primitive avec des bornes, ce qu'on appelle l'intégrale. L'intégrale هو هذا لو سامبول هذا، تفهمنا به لو سامبول de l'intégrale. Ça marche? إذا غادي نهضر على la fonction. عندي la fonction f de x. Je vais calculer l'intégrale entre a et b. Ça va me donner f de x a b égale f de b moins f de a. Ça, ce qu'on appelle l'intégrale. Pour qu'on soit clair, dans la fonction primitive, j'obtiens une fonction. Dans l'intégrale, je vais obtenir un nombre. Normalement, quand je remplace l'image, je vais retrouver un nombre. On va voir quelques exemples pour expliquer bien la formule. وما تنساوش معايا بالنسبه للانتيغرال راه فيه ثلاثه دي تاكتيك اللي غنهضروا عليهم. غنهضروا على هذه la définition générale, غنديروا l'intégration par partie وغنهضروا على الكالكول دي surface et des volumes et la valeur moyenne. باش حتى شي حاجه ما تزقلوا، ما تجيوش تبكيو عليا من بعد وتقولوا لينا حطيتوا لينا شي حاجه اللي انا ما درتهاش معكم في لاشين، ما درتهاش في القسم وما درتهاش في لاشين و100 ألف مره عاودتها. راه قلت لكم عطيوني غير 15 مينوت 20 مينوت باغ جور، بارك عليا، وانا جو فو غارونتي لا موين ديالكم في لي مات. داكوغ؟ اذا ما نضيعش معكم الوقت. عندي هنا البروميير اكزومبل، غناخذوا دي زيكزومبل. ناخذوا الاول f de x égale شنو عندي هنايا l'intégrale 0,1 de x plus 1 dx. صافي هذه هنا الانتيغرال. اذا pour calculer cette intégrale هنايا عندي 0,1 de x plus 1 dx égale اول حاجه غنمشي دقه c'est quoi l'intégrale ديال 2x؟ quelle est la fonction? si je vais la dériver je vais obtenir 2x. ça va être x au carré. L'intégrale de 1, c'est x. Entre 0 et 1. C'est quoi la méthode? هنايا حسبت l'intégrale ديالي ودرت لي بورن وغنابليكي هادي بيتمون. شنو غتجيني؟ je vais remplacer par 1 et par 0. غتجيني 1 au carré plus 1 c'est 2 moins 0 égale 2. هادي سالت. غناخد un deuxième exemple. لاحظوا معايا كنبدل البارامتر exprès. La fonction f de x, plutôt f de alpha, je pense ici, entre 1 et e, 1 sur alpha, d de alpha. Donc là, j'ai mis un alpha. Donc je vais obtenir une fonction qui dépend de alpha. D'accord? C'est quoi l'intégrale de 1 sur alpha? C'est ln de alpha. Et je vais le calculer entre le e et 1. Je vais remplacer simplement ln de e moins ln de 1. ln de e c'est 1, moins 1 c'est 1. C'est bon et c'est fini. D'accord? Troisième exemple. Qu'est-ce que j'ai? L'intégrale i égale 2x plus 1 facteur x à la puissance 3 plus x moins 3 dx. D'accord? Entre 2 et 3.
هنايا كعيتي معنا استاذه. شو مالك؟ دابا هنايا لاحظتيو عندي هنا 2 اكس وعندي هنا اكس على بويسونس 3 بلس اكس. اش غندير استاذه هنا؟ حرام عليك، هنا عندي نبسطوها شويه، نخليو لانتيغراسيون باغ بارتي لا دوزيام فيديو. واخا هنا عندي اكس كاري بلس اكس، صافي. شنو هي لا ديريفي ديال اكس كاري؟ سي 2 اكس. لا ديريفي دو اكس سي 1. لا ديريفي دو 3 سي 0. اذا هذه كيمكن لي نكتبها سو فورم دو اف بريم فوا اف على بويسونس ان ولا اف بريم اف، وهنا غتكون على بويسونس 1 ديال اكس اللي هي لانتيغرال ديالها شنو غتكون؟ اف او كاري entre A et B. appliquer bêtement هذه هي الاف وهذه هي اف بريم. شحال تعطي؟ x au carré plus x moins 3 entre 2 et 3. Et je vais calculer. تجيني هنا 3 au carré c'est 9 plus 3 c'est 12 moins 3 c'est 9 moins 2 au carré c'est 4 plus 2 6 moins 3 c'est 3 égale 6. Voilà. Dernier exemple, le 4. Je mets عندي هنا J égale l'intégrale toujours entre 2 et 3 de x plus 1 sur x au carré plus x moins 3 dx. Qu'est-ce que j'ai ici? هذه la fonction ديالي la même. هنا عندي f وهنا عندي f prime. Ça veut dire f prime sur f. شنو هو l'intégrale de f prime sur f? هي ln de f. Alors, f de x égale ln de quoi? X carré plus x moins 3 entre 2 et 3. Calcul simple. ln de quoi? احنا كنراجعوا نيت ln occasion، ولكن راه كلهم بالنسبه للريكاب لوغاريتميك فانكشنز راه درتو. عندي هنا 3 أس 2 9 12 دونك كتعطيني ln de 9 moins ln de quoi هنايا 2 au carré 4 plus 2 6 moins 3 3 ln de 3. Ça va me donner ln de 9 sur 3 égale ln de 3. Finish. تفهمنا؟ J'espère que vous avez bien compris l'intégrale, vous avez bien compris la formule, les applications. Et c'est très simple, il suffit de refaire les exemples que je fasse ici. راجعوهم ليا مزيان وحاولوا تعاودوهم بوحديتكم، شوفوا لا فيديو مره وجوج وثلاثه pour bien comprendre, pour bien saisir la notion. Et je reste toujours à votre entière disposition pour n'importe quelle explication à l'extérieur, par commentaire, comme vous voulez. Donc n'oubliez pas, je vous aime, à la prochaine, bonne chance, bye bye.